agus an níis táid chun féchant himú Codáin agus aib le réiteach chomá. Agus I dúspára rachamid siar conas Codáin a himú agus ialú. Nis, mar eicemid an seo, tá an trí ceathrú a himú le 1-2. Nis tugam seo faoi deara látharach nachhfuil si te téirmí céine. Níl an tanamnóir mar an ggéine, agus nuair tatú is simú nu dalú Codáin, ba chearcamioch an tanamnóir mar an ggéine. An tanamnóir sin é an uimhre atá ag faoin líne, ag an món. Céad a dhéanas me, dheofa me comhainmneoir. Cén uimhre is lú arach I 4 stachán agus 2 stachán go chorram. Well, téin 4 stacha 2, mar sin is é 2 an comhainmneoir fiocha me den cheann seo. Ní gad am 1 dhéanamh le 1-2, mar go bhfuil sé sin tá, ach tá am 3 ceathrú a athrú stacha 2. Cé bheith 2 atá chorram le 3 ceathrú? Siad a dhéanam nó rinne me 2 a ceathr, sin 3, agus 3 fá 3 sin na 9. Má échan tú de bhalla Codáin, tá 3 ceathrú chorram le 2. Nis tá mí den aní de chuir le chéile, 2 agus 1-2 sin 10-2, agus chuní de scríbs na téirmí is simplí mar rinne mu den né, dheoftú an uimhre is mú arach isteach é 10 agus 2. Nis, in rinne mar an rud céine, ach sa chás seo níl 10 an dolisteach a 2 go chorram, mar sin peocha mé an uimhre is mú arach isteach an tub, 10 rínte a 2 sin a cúig, 2 rínte a 2 sin a 6, agus ní féidir uimhre síos níos múna sin an na téirmí is simplí. A níos táid chun 5 a réiteach a bhaineann le simú Codáin. Léigí lo me. Rion trúr buchlaí rábhar a seachláide atrathe, de seán 3 ceathrú den chéadmhara, de colm 2 rion den cheannaile, cén Codáin a bhí fáca de haig. Nis tá pís pápéir gomsan seo agus tá mécanéis sin dhéanamh a bápéir seo. Chéadúd ná le mé ríiste le duna cínta go dtuigim an ceist. Rion trúr buchlaí gábhar a seachláide atrathe, de seán 3 ceathrú den chéadmhara, de colm 2 rion den cheannaile, cén Codáin a bhí fáca de haig. Nis tá rud antáhachtach an seo, tá rábhar a seachláide ann, tá mécaní sin a tharraingt. Tá sé gúnaí go má léráid a tharraingt I dros go dtuige tú an ceist níos fearr, seo é mar rábhar a seachláide. Ní gá go méid siad firfa, ní gá go méid siad fiú mar an ggéine, ach go bhfuil gábhar a seachláide ann, agus tá mécaní de riont an chéad ceann de seán 3 ceathrú den chéadmhara, rinne mé seo I gathhrúna, có crinniscra féadam, ní gá go méid sé firfa, agus scríb mé isteach an sin gur is seán 3 ceathrú den chéadmhara. Tá mé chun písa ceann a 10 isteach an sin, 10 isteach, ní gá go méid sé firfa ríist, sin é seán. Nis de colm 2 rion den cheannaile, rinne mé seo I dríanta, agus peach mé dá difriúil a gur colm, de sesin 2 rion den dar cheann, agus caiimid a fáil amach, cé bhéad a bhí fáca de haig? Well, bhí 1 ceathrú den chéadmhara fáca dó, agus bhí 3 nó 1 den dar cheann fáca dó. Cuirmid iad sin na chéile. 1 ceathrú móide 1 3. Nis, níl siad sna téirmí céine. Níl an tanamnóir mar an ggéine sa 2 cheann. Caithe me comhainmneoir áil. An uimhre is lú arach I 4 agus 3 stachán go chorram. Nis, bud mé 3 las 8. Rach I 4 stachán 8, ní rach I 3 stachán 8 go chorram. Rudí is me médóid me iad far chéile, mar tásam go rach I 4 agus 3 isteach san uimhre sin. 4 fá 3 sin 2, agus níl 1 uimhre níos lú na 2 rach I 4 3 stachán. So, 2 an comhainmneoir. Cé bhéad 2 atá chorram le 4 amháin. 4 isteach a 2 sinna 3, 3 fá 1 sinna 3. Mar sin 3 2 in sin, agus cé bhéad 2 atá chorram le 1 3. 3 isteach a 2 sinna 4, 4 fá 1 sinna 4. Nis,
Tá siad sna téirmí céine agam. Trí dóigú agus ceithre dóigú is féidir míad a chur le chéile inis, agus an ragra a bheits agam ná seacht dóigú. Nes bhfuil mé an is sin a bhris síos go dtína téirmí is simplí níl, mar is ihar príomha é seacht, ní féidir é rionteach na téirmí ní féidir é riont níos mú sin. Cá me go arás agus cá me féchant ar ragar mé an ceist. Siod é cuid seán, siod é cuid colm, agus chur mé dá fí sa seo le chéile go fáil amach céhéad a bheith ag taig, mar sin é a méid atá ag taig. Anna bhar fad. Capan go múid réile sin, feib sin. Nis, anna hábhacht dúirt na tú réiteach feibe, go léitún cheist bhí go, feice tú i go deire ar ragar tú é agus idir an dálinn taring léráid, nó scríomh síos an tólas tá agat chun cabhrú leat an aib a réiteach. Mar siú.